Değerli araç kullanıcılarımız, bu videomuzda, şirket aracı kullanırken frenlerinizden bir ses gelmesi durumu ile karşılaşırsanız ne yapılması gerektiğini açıklıyoruz. Sabah ilk çıkışta, AVM otoparkında yavaş ilerlerken ya da ışıklara yaklaşırken frene dokunduğunuz anda, metal sürtmesi gibi bir ses gelir. Bazen camlar açıkken daha net duyulur, bazen de lastik asfalt sesine karışıp geçiştirilir. Bu sesin en yaygın sebebi, balatanın incelip diske yaklaşmasıdır. Balata iyice bittiğinde, artık metal yüzey metale sürter, bu da metal metale sürtünme sesi üretir. Kritik kısmı şu, bu durum sadece balata değişimiyle kalmayıp, disk yüzeyini çizer, diskte oluk açar ve gereksiz yere disk değişimine kadar gidebilir. Ama her ses, balata bitti demek değildir, araç yıkandıysa, disk ve balata ıslandıysa, yağmurdan geçildiyse veya sıcak frenle suya girildiyse balatalar kuruyana kadar geçici ses yapabilir. Bu ses genelde birkaç kontrollü frenlemeden sonra azalır. Sesin sürekli olup olmadığını gözleyin. 3-4 fren sonrası hala aynıysa, özellikle düşük hızda da devam ediyorsa ve fren hissi değiştiyse, aracı zorlamayın. Diskleri korumak için kullanımı durdurup Filo destek kanalına bildirin, yönlendirmeye göre çekici, servis planı yapılması en güvenli yoldur. Bazı Filo uygulamalarında geç bildirilen, diske zarar vermiş aşınmalar, kullanım kaynaklı ek maliyet olarak değerlendirilebildiği için erken bildirim sürücüyü de korur. Ses var ama fren tutuyor, deyip gün boyu kullanmak, ani frenler yapmak, sesi bastırmak için sert fren denemeleriyle diski daha da yıpratmak. Tüm bu süreçlerle ilgili herhangi bir sorunuz olursa, araç Filo yönetimi ile iletişime geçebilirsiniz. Güvenli sürüşler dileriz.